Hơ̆k mơak biă mă, tơl pơklă anai met wa ƀing gơyut, amăng hơdră pơtô hrup tơlơi Jrai, kơ gom pơtô hrup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, amăng wih wang rơgao, tơlơi tơhnal mơnuih mă bruă, pơ dôm tring kual čư̆ gah Bắc, tơbiă nao pơ čar Trung Quốc soh glaĭ, đah mơ̆ mă bruă ăt tŏ tơbiă rai. Amăng anŭn, hmâo lu ană plơi lĕ mơnuih djuai rơset. Đŏng mă yua kơ boh tơlơi hơgĕt, yua kơ tơlơi tơnap tap, yua kơ ƀu hmâo bruă ngă tŭ mơ̆n. Samơ̆ bruă tơbiă nao pơ čar rơngiao, đah mơ̆ mă bruă, bă kơ lĕ tơlơi soh hăng pháp luật, ngă rơngiă gah an ninh trật tự ƀơi anih anăm. Hrăm hăng anŭn, tơlơi bruă pô kơ ƀing mơnuih mă bruă anai, khŏm pơklă ƀô̆ mơta hăng lu tơlơi hơyit hơyŏng, tơnap mă dưi glơ̆ng hlâo, lơ̆m nao mă bruă pơ čar rơngiao. Amăng hơdră pơdah hrơi anai, ƀing ta amra sô suaih hrăm gah tơlơi bruă anai pơ tring Lai Châu. Hrơi hơjăn pơ ƀan Yà Khâu, xã Hồ Thầu, kual Tam Đường, tring Lai Châu, kar hăng pơgom amăng kơthul, plơi anai kơ mơnuih Yao, hơđăp đa set mơnuih laih, ră anai čer rơnguă rơnguan hloh, yua kơ hơjăn hơlĕm, amai đañ dŏ pơ sang, hrăm hăng rŏng tơčô, hrăm hăng pleh abih kơtor phrâo wơ̆k, thŭn anai, yua kơ hmâo tơčô, yua kơ tơlơi kheng ruă, anŭn amai mă dŏ pơ sang, pơgah kar hăng dôm thŭn hlâo. Yan anai, amai nao mă bruă pơ tơnŏk pơkŏn laih, pơ gah dih kơ lŏn ia ta. Ƀu ataih đơi mơ̆n, khŏm rơbat tơkai, đĭ rơdêh prŏng, nao mă bruă ha hrơi hlâo, gleh biă mă, koh pơtơi, anŭn gleh, nao pơ anŭn, tơdah hmâo bruă jing hmâo prăk hloh kơ dŏ pơ sang, ƀu hmâo bruă jing ƀu hmâo prăk ôh. 47 thŭn, amai đañ, hmâo dôm čô tơčô laih, abih bang sa anŏ gơñu, ăt kơnang kơnơ̆ng kơ amăng đang hma, ƀu hmâo kơnơ̆ng prăk mă mơ̆ng kŏn dơ̆ng tah. Anŭn ăt lĕ boh tơlơi, đŏng mă giăm 50 thŭn laih, amai hăng ƀing ană plơi amăng plơi kơ mơnuih Yao anai, ăt dŏ su jơlan, nao pơ gah dih kơ lŏn ia ta, đah mơ̆ mă bruă apah, kơnơ̆ng kơ hmâo kơnơ̆ng prăk, tơlơi čang kiăng gah tơlơi mă bruă, kơnơ̆ng prăk, anŭn ñu tŭ ư dŏ ataih mơ̆ng plơi pla, ataih mơ̆ng sa anŏ, đa set jing ha mơkrah blan, glông jing dŏ dua klâo blan, ñu ăt ƀu thâo sĭt tơnŏk mă bruă lĕ pơpă, ăt hmâo tơlơi wil bơngơ̆t amăng pran jua. Dŏ sang ƀu hmâo kơnơ̆ng prăk, anŭn kơnơ̆ng kơ nao mă bruă, huĭ mơ̆n, samơ̆ yua kơ kiăng kơ kơnơ̆ng prăk, anŭn đŏng mă huĭ kơ ăt dŏ nao, yua kơ ƀing gơmơi kiăng hmâo prăk. Ƀu kơnơ̆ng kơ ƀing đah kơmơi mơdrah, lơ̆m hmâo mông wăn, nao pơ čar rơngiao đah mơ̆ mă bruă apah, lu ƀing hlăk ai lơ̆m amăng thŭn mă bruă, ăt nao pơ čar rơngiao, đah mơ̆ su kơnơ̆ng prăk. Ƀu hmâo ataih ôh, ană pơtao kơ amai đañ, ăt hmâo nao mă bruă pơ čar rơngiao kar hăng tơhmua ñu. Ăt lĕ tơlơi mă bruă koh pơtơi, samơ̆ ayŏng čai, nao mă bruă mă mơ̆ng 16 thŭn, nao pơ anŭn pah sa blan, mă bruă rơbeh 20 hrơi, prăk ñu hmâo hmai, pơplih glaĭ jing jên Việt Nam, kơnơ̆ng kơ mă mơ̆ng 2 truh pơ 3 rơbăn prăk, lu thŭn găn gao, ƀiădah, tal nao mă bruă pơ čar rơngiao anŭn, ayŏng čai, ăt dŏ hơdơr nanao. Thì đợt nghỉ hè thì bảo là đi kiếm chút tiền thì Lơ̆m anŭn kâo dŏ hrăm hră, lơ̆m pơdơi hè, kiăng su đa set prăk, anŭn kiaŏ tui arăng, đah mơ̆ nao mă bruă pơtơi, ček rơ̆k, koh pơtơi, hmâo năm tơjuh čô nao mă bruă, lơ̆m anŭn, kâo ƀu thâo ôh, anŭn kâo nao, ră anai, ƀu hmâo nao dơ̆ng tah. Cao điểm trong mấy năm trước. Lơ̆m tơ̆k năk yan mă bruă lơ̆m amăng dôm thŭn hlâo, phŭn lĕ ƀing hlăk ai, tơ̆ 20 čô nao. Ră anai, truh thŭn 2021, jing dŏ glaĭ pă rơma čô, kă glaĭ pơ sang, yua kơ tơhnal kheng ruă, gơñu ăt kiăng glaĭ, samơ̆ ră anai ƀu dưi glaĭ ôh. Đŏng lĕ, sa dŏ amăng lăm, ƀu djơ̆ lĕ sa pơtir hăng jơlan kơ čar. Samơ̆ tơlơi bruă ƀing hlăk ai, ƀing đah kơmơi nao mă bruă apah pơ Trung Quốc, ƀu djơ̆ lĕ tơlơi hơi bơ̆p pơ Hồ Thầu. Kơnơ̆ng pơ plơi Yà Khâu, kơnơ̆ng kơ hmâo 43 sa anŏ, hmâo 194 mơnuih, jing ră anai, ăt dŏ hmâo ƀing mơnuih nao mă bruă pơ čar gah rơngiao. Pơgah lơ̆m tơ̆k năk yan mă bruă, đah hmâo rơbeh pluh čô. Tôm ƀing mơnuih mă bruă, tôm thŭn tal, tôm ƀing đah rơkơi đah kơmơi, truh pơ ƀing hlăk ai. Kar hăng adơi kơ ayŏng čai, nao mă bruă mơ̆ng thŭn 2018, truh ră anai ăt kă glaĭ. Thanh niên chủ yếu là thứ nhất là cái gia đình cũng khó khăn. Hiện tại bây giờ một số hộ thì nó không hoàn cảnh ấy, do Ƀing hlăk ai phŭn lĕ, sa anŏ tơnap tap, tơlơi hơdip tơnap tap, anŭn gơñu khŏm nao mă bruă ataih, kă thâo su suaih gah tơlơi hơdip pơ gah rơngiao. Yua anŭn, lu mơnuih nao pơ čar rơngiao, lơ̆m pơblang pơrơđah brơi, arăng kă su suaih đen tơhnen, anŭn arăng kiaŏ tui. Kơnơ̆ng prăk hmâo hmai, kiaŏ tui kơ tơlơi mă bruă kơ rĭm čô. Lu ƀing mơnuih thâo pioh pơkrem, jing dŏ dưi blơi dôm gơnam kơtăm. Pơgah ƀing mơnuih juăt hyu ngui ča, juăt sai bai, Jing kơnơ̆ng kơ tôm đah mơyua đôč. Chỉ được đủ chi tiêu thôi. Thì ở đây thì nó có hai thành phần. Thứ nhất là người già, vợ chồng thì lao động. Pơ anai hmâo dua mơta mơnuih, tal sa lĕ ƀing mơnuih tha, ƀing rơkơi pơ anai, jing arăng nao mă bruă pơ kual anăm gơi čar pơ anai. Phŭn lĕ ƀing mơnuih mă bruă jĕk bruă, pơ gah ƀing hlăk ai, arăng nao mă bruă pơ dôm công ty ataih. Lu phŭn lĕ arăng mă bruă lu thŭn. Kar hăng akŏ plơi phrâo laĭ, gơñu nao mă mơ̆ng thŭn 2018, thŭn 2019, yua kơ tơlơi kheng ruă anŭn ka dưi glaĭ. Blung phŭn lĕ, gơñu nao mă bruă tui pô gơñu. Pơ gah nao mă bruă, hmâo ngă hră pơar tôm tač jing hui đôč. Pơ sa boh plơi pơkŏn kơ Hô Thâo, đŏng mă thŭn anai, sang phrâo anai prŏng, hiam, samơ̆ tơlơi mơak, kar hăng ka tôm ôh, gah hăng sang anŏ ơi Pao. Ka tôm lĕ, yua ană đah rơkơi gơñu nao mă bruă pơ gah dih lŏn ia ta, ăt ka ƀuh glaĭ. Sang anŏ hmâo dua ayŏng adơi đah rơkơi. Ayŏng ñu nao thŭn 2017, sa thŭn tơdơi, truh adơi ñu dơ̆ng. Truh ră anai, ayŏng ñu wơ̆t glaĭ, dŏ bơnai, tơkeng ană, pơ gah pô adơi, jing ăt dŏ đuaĭ hyu pơ čar rơngiao. Kơ pơmĭn, sang anai lĕ, yua dua ayŏng adơi mơit glaĭ kơnơ̆ng prăk đah mơ̆ pơjing. Ƀiă dah ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi čang rơmang biă mă kơ ơi Pao ră anai lĕ, ană ñu hiam drơi hiam jăn, wơ̆t glaĭ pơ sang klă hiam. Làm gì nó báo cho mình biết đâu. Nó cứ tự đi mình có biết đâu. Chuẩn bị thi 12 rồi nhá. Xong là lúc nào biến mình không biết. Đấy. Ñu nao mă bruă, ñu ƀu laĭ brơi ƀing gơmơi thâo ôh, ñu kơ đuaĭ đôč. Hlâo adih, ñu pơprăp thi anih 12 laih. Samơ̆ lĕ anŭn, ñu nao ƀing gơmơi ăt ƀu thâo mơ̆n. Ñu laĭ gir kơtir hrăm abih anih 12, laih dơ̆ng nao hrăm. Hrăm pơha mơkrah anih 12, lĕ anŭn ñu lui hlâo. Ñu nao mă bruă ƀing gơmơi ƀu thâo ôh. Tơdơi dua blan, ñu mă iâu glaĭ điện thoại. Laĭ ama ơi, kâo rai pơ anai laih. Kâo laĭ yua hơget ƀu laĭ brơi kơ ama, pŭng kơ nao tui anŭn. Ñu laĭ ƀing gơyut ñu jak nao. Ƀu thâo tah, mơnuih pơpă jak ñu nao. Nao hmâo sa thŭn ñu glaĭ. Laih dơ̆ng, ñu laĭ ƀu nao dơ̆ng tah. Dŏ pơ sang dŏ lu bruă, samơ̆ pŭng kơ ñu nao dơ̆ng. Blan 11 thŭn hlâo, ñu mơit glaĭ 60.000 prăk brơi kâo. Ñu laĭ ñu ƀơ̆ng yua lu đơi. Yua anŭn, truh pơ ră anai, ƀu ƀuh laĭ hơget dơ̆ng tah. Dơ̆ng ai, kơnơ̆ng kơpah tôm hơdip đôč. Thế từ giờ lại chả thấy nói gì đâu. Chắc nó đủ sống thôi. Cái tạo việc làm ấy thì thứ nhất là công ty của mình cũng Sa lĕ, dôm công ty pơ anai dŏ đa sĕt, tal dua dơ̆ng lĕ, mă mơ̆ng tring Lai Châu, nao pơ dôm tring gah Tơnông, jing amra ataih hloh, yap hăng nao mă bruă pơ čar rơngiao jĕ anai. Yua anŭn, ƀing mơnuih tha thŭn, jing arăng juăt nao mă bruă jĕ anai. Tal sa lĕ, pơ dôm kual anăm gơi čar anai. Ăt lĕ, ƀing ană plơi djuai đa sĕt. Anŭn, dưi mơ̆n đah mơ̆ ră ruai nao rai. Yua kơ tơlơi mă bruă iâu pơtrŭt, pơblang pơrơđah brơi, jing ăt bưp tơlơi tơnap tap. Cho cảnh núi đồi mây phủ anh nhá. Có. Tơdah bưng, hmâo tơlơi mă bruă, thâo pioh pơkrem, jing tŏ hmâo prăk djă glaĭ. Tơdah ƀu hmâo tơlơi mă bruă, jing ăt tơnap biă mă pơ lŏn čar gah rơngiao. Anŭn ăt lĕ, mông kơ ñu mă pioh dôm tơlơi thâo hluh, tơdơi mơ̆ng dôm tal nao mă bruă pơ čar rơngiao. Hăng lu phŭn, gơñu bă kơ nao tui jơlan arăng pơthâo brơi. Tơlơi pơkŏl pơkă hăng mơbah, ƀu hmâo hră pơar, ƀôdah dôm tơlơi pơkŏl pơkă pă ôh. Yua anŭn, mă hmâo dôm tơlơi găl ƀuah tơbiă rai. Kơ pơmĭn, nao mă bruă jing mơnuih mă bruă pơ Bắc Ninh, tuč rơnuč, Wang A Tham, pŭng kơ nao pă blan pơ Quảng Đông, Phúc Kiến, Trung Quốc. Hmư̆ tui dôm tơlơi pơthâo brơi, klă hiam biă mă, samơ̆ čơkă Tham pơ anŭn, lĕ dôm tơlơi tơnap tap biă mă, pơplih tơlơi mă bruă nanao, arăng pơtô brơi pơpă nao mă bruă pơ anŭn, ƀu hmâo hră pơar, ƀu hmâo mơnuih wai lăng, Tham hăng ƀing mơnuih nao mă bruă hrăm, lĕ trŭn amăng tơlơi hơjit pĭt, amăng tơlơi pơlong, hrăm hăng ƀu hmâo kơnơ̆ng prăk, hrăm hăng arăng laĭ, gơñu thâo tơplĕč ƀlŏr. Tui anŭn lĕ, mă mơ̆ng hrơi mơ̆ng blung nao pơ čar rơngiao, đah rơkơi mơnuih mơ̆ng anai khŏm ruah tŏ, ƀôdah lĕ, sa lĕ, khŏm duh prăk song, dua lĕ, khŏm duh hăng tơlơi hơdip kơ ñu pô. Các anh ấy bảo nếu mà gọi điện cho người nhà, nếu mà người nhà không lo. Ƀing gơñu laĭ, iâu sang anŏ rai pơ anai, tơdah ƀu anăm duh, jing pơgrô brơi xã hội đen. Mơi huĭ mơit nao prăk, ƀing gơñu ƀu čơkă tŏ, huĭ gơñu ngă ngơr ƀing mơi. Samơ̆, tơlơi anŭn hlăm laih, ƀing gơmơi ƀu thâo gah ngă hiư̆m pă dơ̆ng tah. Lơ̆m glaĭ truh pơ Việt Nam, ƀu hmâo prăk đah mơ̆ gọi điện glaĭ pơ sang anŏ, khŏm kơnang mơ̆ng pô rơdêh iâu glaĭ. Điện thoại lơ̆m anŭn ăt rơngiă abih, ƀing gơmơi ăt hmâo tơlơi kơčăng, tal tơdơi, ƀu hmâo pơmĭn nao dơ̆ng tah pơ čar Trung Quốc. Lần sau chắc là không mơ tưởng đến Trung Quốc nữa. Ừ, quay mà. Quay. Vì chỉ cuốn nó sau phát đại. Ană đah rơkơi iâu glaĭ điện thoại, kar hăng grăm klă ƀơi tơngia kơ ơi Pang. Kơ pơmĭn ană nao mă bruă pơ Hà Nội, tuč rơnuč, gơñu khŏm hyu pơčan prăk, đăm mơsong glaĭ ană mơ̆ng čar gah dih. Con đi làm thì đi theo anh em thôi, không biết đi làm bên Trung Quốc đâu. Đấy. Nó bảo xuống Hà Nội làm thôi. Nhưng mà Hà Nội không làm được thì có mấy anh em ở trong Điện Biên rủ đi. Thâo krăn ñu kiă tui ƀing ayŏng adơi nao mă bruă đôč, ƀu thâo ôh ñu nao mă bruă pơ Trung Quốc. Ñu laĭ nao pơ Hà Nội mă bruă, samơ̆ pơ Hà Nội ƀu dưi mă bruă. Hmâo ƀing ayŏng adơi amăng Điện Biên jak nao pơ Trung Quốc. Ñu laĭ nao dơ̆ 3 truh pơ 4 blan, jing gah Trung Quốc arăng puh pơđuaĭ. Ƀu thâo gơñu mă bruă hơgĕt ôh, samơ̆ nao pơ anŭn ƀu hmâo prăk, điện thoại ăt rơngiă. Ñu kơnang mơ̆ng ƀing ayŏng adơi iâu glaĭ sang anŏ, pơprăp kơnơ̆ng prăk, đah mơsong glaĭ ñu. Ană ta ƀu hmâo tơlơi soh ôh, samơ̆ soh mơnuih pơkŏn đôč. Tơdah kiăng ană ta glaĭ, jing khŏm brơi prăk, đah mơsong glaĭ ană. Samơ̆ ƀing gơmơi tha bơhiao laih, pơpă hmâo prăk dơ̆ng. Ƀing gơmơi khŏm pơkrô sa grê kơbao 15.000 prăk, đah mơsong glaĭ ană. Nói thật thì vắt một con trâu 15 triệu thì lấy con về. Vừa khít 15 triệu thôi đấy, đến nhà đấy. Anai lĕ, tơhnal ƀing gơñu nao mă bruă ƀu hmâo hră pơar, ƀing gơñu rơbat tui jơlan tiểu ngạch, yua anŭn mă hmâo tơlơi tơhnal tui anŭn. Lơ̆m hmâo dŭm tơlơi tơhnal tui anŭn tơbiă rai, jing sang anŏ hmâo pơthâo brơi plơi, plơi ăt pơthâo brơi xã, jing xã ăt mŭt nao mă bruă, đah mơ̆ pơblang brơi sang anŏ ngă hiư̆m pă, đah mơ̆ hmâo kơnơ̆ng prăk mơit nao pơ anŭn, đah mơsong glaĭ ană. Tơdơi anŭn, jing ta amra tŏ tui mă bruă. Thŭn hlâo, xã Bình Lư hmâo klâo čô nao mă bruă pơ Trung Quốc hmâo tơlơi tơhnal. Sang anŏ khŏm kla prăk song glaĭ ană. Dua amăng anŭn dŏ pơ plơi Nong Luông, xã Lệ Thăm, amĭ ama khŏm pơkrô kơbao đah mơ̆ hmâo prăk. Sa čô dơ̆ng khŏm nao pơčan prăk hăng prăk ană glông, đah mơ̆ mơit nao pơ čar gah dih. Prăk rơngiă, hnưh dŏ hơnơ̆ng dơ̆ng, pap biă mă. Nong Luông lĕ plơi tơnap tap biă mă kơ xã Bình Lư. Truh ră anai, ăt dŏ glaĭ tơjuh sang anŏ hin tơnap, 29 sang anŏ jĕ giăm hăng hin tơnap. Tơdah ƀu djơ̆ yua kơ tơlơi hin tơnap, tơdah ƀu djơ̆ kiăng kơ pơplih tơlơi hơdip, ƀing hlăk ai kar hăng Thăm ăt ƀu hmâo bưp tơlơi tơhnal tui anŭn mơ̆n. Lơ̆m nao mă bruă pơ anŭn, kơ arăng jak lĕ ta nao đôč, ƀu hmâo pơprăp hră pơar hơgĕt ôh, arăng laĭ hơgĕt, ƀing ta ƀu thâo, ta huĭ. Ră anai, jing ƀu pơmĭn nao pơ Trung Quốc dơ̆ng tah. Không đi rồi. Bây giờ cho ở nhà làm ruộng thôi. Đấy, từ Trung Quốc về đây. Ră anai, ƀu brơi nao pơ Trung Quốc dơ̆ng tah, dŏ pơ sang ngă hma đôč. Mơ̆ng anŭn glaĭ pơ anai, ăt hmâo dơ̆ 1 truh pơ 1 thŭn ha mơkrah laih, samơ̆ ăt dŏ ngă hma mơ̆n. Ƀu hmâo hlơi jak nao dơ̆ng tah. Pơ anai, ƀing hlăk ai pơ anai, arăng ăt ƀu hmâo nao dơ̆ng tah. Ƀing pô nao, jing ăt ƀu dưi glaĭ. Người đi cũng không về được. Sa wơ̆t kiăng pơplih tơlơi hơdip, samơ̆ khŏm kla nua gah hăng Thăm, lĕ dŭm hrơi tơnap tơnong pơ čar rơngiao. Tơlơi tơnap tap biă mă pơ gah dih kơ lŏn ia ta, hăng ră anai, tơlơi huĭ bral anŭn ăt dŏ hơnơ̆ng amăng akŏ glô. Tơlơi čang rơmang kiăng kơ ngă pơdrŏng pơ čar rơngiao, gah hăng Thăm, ră anai sĭt nik khŏm klăp glaĭ laih. Dŭm tơlơi ruai nao mă bruă pơ čar rơngiao, ăt hlăk lĕ tơlơi wil pơngơ̆t kơ dŭm tal rơnŭk pơ kual glông anai. Hrăm hăng kơnuk kơna anih anŏm, hrăm hăng dŭm anih abăn bruă kơ kơnuk kơna. Yua kơ anai lĕ, tơlơi bruă ding dơ̆ng pơ anai mơ̆ng sui anai, hăng pơƀuh rai laih dŭm tơlơi soh glaĭ, sĭt ƀing mơnuih mă bruă, lĕ ƀing pô gong tŏ tơlơi răm prŏng. Một phần là do nhận thức của người dân hạn chế, nhưng một phần nữa là do địa phương có nhiều người đồng bào dân tộc thiểu số, để có mối quan hệ là Sa kơlah lĕ, yua tơlơi thâo hluh kơ ană plơi dŏ kơƀah. Sa kơlah lĕ, yua kơ anih anŏm hmâo lu ană plơi djuai RSS, hmâo kơnung djuai hăng čar rơngiao. Rơđah lĕ, gah hăng Trung Quốc, ană plơi djuai RSS, mơnuih Mông, mơnuih Yao, mơnuih Tày, mơnuih Giáy, pă kơ hmâo mơnuih juăt pơ gah dih, hăng găn gao mơ̆ng tơlơi juăt anai, arăng nao rai, blơi pơgrô, mă bruă, yua tŏ dŭm tơlơi thâo krăn anai. Anŭn, ƀing mơnuih sat yua tŏ, đah mơ̆ blơi pơgrô mơnuih, mă bruă dŭm tơlơi soh sat, kiaŏ tui dŭm jơlan anai, jơlan ƀơƀor pŏk mă. Theo cái đường mòn, đi theo con đường mòn lối mở. Trong những năm vừa qua và hiện nay thì trên địa bàn huyện Tam Đường ấy, thì một số thanh niên Amăng dôm thŭn rơgao, hrŏm hăng ră anai, ƀơi anih anŏm kual Tam Đường, hmâo lu ƀing hlăk ai, hrŏm đah rơkơi, đah kơmơi, nao mă bruă pơ čar Trung Quốc, nao mă bruă dŏp, ƀu pơthâo brơi kơnuk kơna anih anŏm, nao ƀu djơ̆ tui tơlơi pơkŏl pơkă. Tal sa lĕ, ƀing mơi laĭ lĕ, ăt lĕ yua kơ tơlơi hơdip, đah mơ̆ kơjăp brơi tơlơi hơdip kơ ană plơi. Anŭn, gơñu nao mă bruă pơ anŭn, jing prăk hmâo mă amra glông hloh. Tal dua dơ̆ng lĕ, gơñu nao pơ anŭn, amra dưi kla prăk, đah mơ̆ glaĭ pơkra glaĭ sang, pơđĭ glông tơlơi hơdip. Ƀing gơmơi laĭ anai lĕ, sa tơlơi klă, pơgang tơlơi tơnap tap, tơlơi glaĭ kơ ñu lĕ, lĕ sa tơlơi hơjit pĭt glông biă mă. Yua kơ gơñu nao pơ anŭn, nao tui jơlan dŏp, ƀu djơ̆ tui tơlơi pơkŏl pơkă kơ pháp luật, ƀu hmâo kơnuk kơna git gai wai lăng. Tal dua dơ̆ng lĕ, gơñu nao pơ anŭn, đah mơ̆ mă bruă lu, pô sang ƀu tŭ ư amăng tơlơi mă bruă ngă hră pơkŏl pơkă. Kŏ thŭn, dưi kla prăk, kar hăng tơlơi pơkŏl pơkă. Samơ̆ truh pơ abih thŭn, gơñu tla prăk, hăng pơtrŭn hĭ kơnơ̆ng prăk apah, hmâo lu boh tơlơi biă mă. Lơ̆m anŭn, ană plơi ƀu hmâo tơlơi hơgĕt ôh, đah mơ̆ ngă kơđi, laih dơ̆ng kiăng gơñu kla, tơña pla kơ tơlơi dưi djơ̆ găl amăng tơlơi pơkŏl pơkă kơ ƀing ta. Thim dơ̆ng, lơ̆m nao pơ anŭn, mă bruă ƀu djơ̆ tui tơlơi pơkŏl pơkă, kơnuk kơna gah Trung Quốc, phŭn lĕ gah khul tơhan, công an, arăng khĭp khăp biă mă amăng tơlơi bruă, arăng nao tơña gah dôm hră pơar, đah mơ̆ mă bruă djơ̆ ƀôdah glaĭ. Tơdah ƀu hmâo, amra puh glaĭ pơ anih anŏm. Hmâo lu tal, arăng nao mă bruă pơ anŭn, khŏm wơ̆t glaĭ pơ anih anŏm hăng dua ƀĕ tơngan soh, ƀu hmâo hơgĕt djă glaĭ ôh. Gơñu nao mă bruă pơ anŭn lu thŭn biă mă laih, lu blan laih, samơ̆ ƀu hmâo kơnơ̆ng prăk djă glaĭ. Anŭn lĕ, tơlơi tơhnal ƀing gơmơi laĭ lĕ, tơlơi hơjit prŏng biă mă. Đây là những cái thực trạng mà chúng tôi cho rằng là rủi ro rất cao. Sĭt nik yŭn anai, hmâo lu ană plơi pơkĕč tŏ lơ̆m mông hmâo wăn, nao mă bruă soh glaĭ pơ čar rơngiao, ƀu hmâo hră pơar pơkŏl pơkă mă bruă ôh. Ƀôdah su bruă ngă hơđong, găn gao mơ̆ng dôm công ty, hăng anăn nao mă bruă pơ čar rơngiao, kơnang mơ̆ng gir kơtir mă bruă, thâo pioh pơkrem, thâo hmâo mă kơnơ̆ng prăk lu hloh, mơit glaĭ wil brơi tơlơi hơdip sa anŏ. Lơ̆m abih mông mă bruă, jing wơ̆t glaĭ, pơđĭ tui gram gơnam, ah kơnang mơ̆ng kơnơ̆ng prăk dưi hmâo mă anŭn. Ƀiădah hrŏm hăng anŭn, ăt hmâo dôm tơlơi tơnap tap, dôm tal, hmâo tơlơi răm rai, ăt lĕ lu mơ̆n. Tui čuh yap mơ̆ng gong pơala ană plơi tring Lai Châu, pơƀuh brơi truh pơ kơnơ̆ng 30 blan 6, thŭn 2021, Lai Châu hmâo 2623 čô nao mă bruă pơ čar Trung Quốc, jing kơnơ̆ng kơ hmâo 269 čô lĕ hmâo hră pơar djơ̆ klă, dŏ glaĭ lĕ nao mă bruă soh glaĭ. Či laĭ lĕ hmâo truh pơ 1996 čô nao mă bruă apah ƀu hmâo hră pơar djơ̆ klă. Dôm anih anŏm ba kŏ kơ tơlơi tơhnal anai lĕ Than Uyên, Tam Đường, Tân Uyên. Hăng tơlơi amuñ dưi ƀuh, ƀing mơnuih anai bă kơ nao mă bruă kiaŏ tui arăng jak iâu, ƀu hmâo tơlơi pơkŏl pơkă, hră pơar hơgĕt ôh. Hloh dơ̆ng lĕ, dŏ nao pơ čar rơngiao soh glaĭ. Ăt tui tơlơi pơƀut glaĭ kơ Lai Châu, amăng klâo thŭn, 2019, 2020, 2021, mơnuih nao pơ čar Trung Quốc soh glaĭ, hmâo arăng mă, hăng brơi glaĭ jing đĭ glông. Pơtŏ hrơi lĕ, 122, 1161, 224 čô. Ƀu djơ̆ abih bang tơbiă nao pơ čar rơngiao soh glaĭ, bă kơ lĕ nao mă bruă. Ƀu djơ̆ djŏp mơnuih mă bruă, bă kơ nao mă bruă soh glaĭ. Samơ̆ tơlơi hơjit pĭt, hăng tơlơi răm lĕ hmâo biă mơ̆n. Sĭt nik kăm lĕ tơnap biă mă, pơ anai kơnuk kơna xã, kơnơ̆ng kơ pơblang brơi lĕ, anăm nao ôh, hăng tơdah nao, jing ăt kiăng hmâo hră pơar, nao tui tơlơi pơkŏl pơkă, hăng hmâo dôm hră pơkŏl pơkă đah mơ̆ kĭ. Yua dah, dôm công ty jĕ anai, arăng hmâo hră pơar, đah mơ̆ kiăng mơnuih mă bruă, jing kual, tring, xã, hmâo mŭt hrŏm, đah mơ̆ ruah tŏ mơnuih mă bruă, nao mă bruă brơi dôm công ty anŭn. Samơ̆ ană plơi gưt kiăng tơlơi pơkŏl pơkă ôh, gơñu nao mă pô. Khó khăn ý thì chúng tôi cho rằng là Ƀing mơi laĭ lĕ, sĭt nik yua kơ tơlơi thâo hluh kơ ană plơi, anŭn ba truh pơ dôm tơlơi tơnap tap, amăng tơlơi bruă pơblang pơrơđah. Tơlơi gun kơ ană plơi, phŭn lĕ arăng ƀuh tơlơi yua gah anăp, arăng ƀu thâo hluh, arăng amuñ ngơ̆ kơ mơnuih. Lơ̆m hmâo hlơi pơblang brơi, nao mă bruă pơ čar rơngiao, lĕ hmâo prăk lu, hmâo tơlơi hơdip klă hloh, jing arăng amra amuñ ngơ̆, arăng kiaŏ tui. Tơlơi thâo hluh, tơlơi thâo thăi kơ ană plơi, lĕ tơlơi yăm prŏng biă mă, amăng tơlơi bruă pơblang pơrơđah. Sĭt yua anŭn, ƀing gơmơi ăt kơñăm ƀing mơnuih, đah mơ̆ pơblang pơtô brơi, pơtrŭt kơtang, dôm tal nao pơblang, dôm boh tơlơi đah mơ̆ pơblang, đah mơ̆ hiư̆m pă brơi djơ̆ klă, kơñăm djơ̆ mơnuih, đah mơ̆ hiư̆m pă ba glaĭ anŏ yua glông biă mă. Tơhnal ană plơi djuai Rơset nao mă bruă apah pơ čar rơngiao, tơbiă rai mơ̆ng lu thŭn anai. Ăt lĕ tơlơi tơhnal hrŏm hơbĭt kơ dôm tring kual čư̆ gah Bắc, phŭn lĕ kual 6, hmâo dôm jơlan gơi čar pơtir hăng Trung Quốc. Lơ̆m mă kual klŏng, tơlơi hơdip dŏ tơnap tap, dôm hợp tác xã, dôm anih mă bruă plơi pơgrô dŏ đa sĕt, tơlơi dưi mă bruă kă lô, ană plơi, kiăng su bruă ngă hơđong, amăng hăng pô rơngiao čar, lĕ tơlơi amuñ dưi hluh. Mă mơ̆ng su suaih, dôm tal năm mă bruă pơ čar rơngiao, lu phŭn lĕ, dôm sang anŏ tơnap tap, pơ kual dơlăm, kual ataih, hmâo arăng plư plač, yua hmâo laih mơnuih amăng sang anŏ, mơnuih juăt, năm mă bruă laih pơ Trung Quốc, ƀôdah găn gao mơ̆ng arăng pơthâo brơi. Hrŏm hăng anŭn, lu mơnuih mă bruă ƀu hmâo bruă ngă, lơ̆m mă tơlơi kiăng yua mơnuih mă bruă pơ Trung Quốc dŏ lu. Lơ̆m nao pơ Trung Quốc, nao mă bruă amuñ biă mă, ƀu kiăng hmâo tơlơi hrăm hră, hăng ƀu kiăng hmâo tơlơi thâo juăt. Lơ̆m anŭn, đah mơ̆ nao mă bruă pơ čar rơngiao tui djơ̆ tơlơi pơkŏl pơkă, či mơnuih mă bruă, khŏm pioh rai kơnơ̆ng prăk mơ̆ng blung glông, khŏm thâo tơlơi pơhiăp kơ čar rơngiao, tơlơi mă bruă gun juăt, kiaŏ tui tơlơi kiăng kơ anih mă bruă yua tŭ mơnuih mă bruă. Tơlơi pơkŏn dơ̆ng, tơlơi thâo rơgơi, tơlơi ngơh hơĭn kơ dôm anih mă bruă, ba mơnuih nao mă bruă pơ čar rơngiao jing trŭn tui. Ƀu djơ̆ tui tơlơi pơkŏl pơkă hăng mơnuih mă bruă, ngă brơi mơnuih mă bruă rơngiă hĭ tơlơi ngơh hơĭn. Hrŏm hăng anŭn, tơlơi tơhnal kơƀah bruă ngă, pơtrŭt brơi ană plơi nao mă bruă pơ čar rơngiao soh glaĭ, đah mơ̆ pơđĭ glông kơnơ̆ng prăk brơi sang anŏ. Biă dah, tơdah ană plơi su bruă, tơlơi dưi su bruă pơ gah dih kơ lŏn ia ta, samơ̆ ƀu hmâo tơlơi pơblang pơthâo brơi, tơlơi pơtô brơi mơ̆ng dôm anih abăn bruă kơ kơnuk kơna, anih mă bruă dưi pŏk brơi. Hla dơ̆ng lĕ, nao pơ čar rơngiao soh glaĭ, mă bruă ƀu djơ̆ tui tơlơi pơkŏl pơkă, dŏ glaĭ ƀu hmâo hră pơar, jing hmâo lu tơlơi hơjit, hăng tơlơi tơhnal tui tơbiă rai. Đah mơ̆ pơkra gah tơlơi nao pơ čar rơngiao soh glaĭ, nao mă bruă dŏp, dôm tal abăn bruă, hmâo ngă bruă dôm tơlơi bruă rơđah rơđong. Amăng anŭn, pơtrŭt kơtang kơ tơlơi bruă git gai wai lăng, gah tơlơi mŭt biă hăng čar rơngiao. Mă bruă kơ ƀing mơnuih, pơthâo brơi, pơgơ̆r brơi ană plơi, dŏp nao pơ čar rơngiao. Hrŏm hăng anŭn, bruă kơñăm brơi ƀing mơnuih mă bruă, hmâo tơlơi kiăng nao mă bruă pơ čar rơngiao, kiăng kiaŏ tui jơlan djơ̆ găl, su bruă, brơi kơ mơnuih mă bruă, dưi hmâo dôm tal abăn bruă lăng yom. Nanao pơgơ̆r, dôm hơdră pơblang, đah mơ̆ ruah tŭ mơnuih mă bruă nao mă bruă. Phŭn lĕ, mơnuih mă bruă pơ kual dơlăm kual ataih, kual anăm ană plơi djuai rơset. Lu anih anăm, hmâo pŏk lu tơlơi klă, đah mơ̆ gum djru brơi ană plơi hmâo tơlơi hơdip tơnap tap, dưi hơđong tơlơi hơdip, pơhlăm kơdơ̆ng kơ tơhnal, mŭt biă soh glaĭ, mă mơ̆ng lơ̆m, pah hmâo tơlơi pơprăp. Tơdơi mơ̆ hmâo tơlơi tơhnal tơbiă rai tui anai, jing kơnuk kơna hmâo tañ hmar, pơblang pơrơđah, pơgơ̆r dôm tal pơčrông sai brơi ƀing khul hlăk ai, đah mơ̆ ƀing gơñu thâo hluh rơđah hloh, gah bruă nao mă bruă. Tŭ hmâo, gah tơlơi bruă anai, đah mơ̆ ƀing mơnuih pơkŏn, arăng ƀu hmâo nao dơ̆ng tah. Tơdah ƀing gơñu nao, khŏm djơ̆ tui tơlơi pơkŏl pơkă, tui hră pơar kơ kơnuk kơna ƀing ta. Ƀing ta ăt dưi mă bruă amăng lŏn ia pô, ƀu kiăng nao pơ čar rơngiao ôh, ăt tŏ hmâo prăk, ăt tŏ hmâo dôm bruă kơnuă gum djru kơ kơnuk kơna. Lơ̆m pŏk brơi bruă ngă, pơ anih anăm brơi ană plơi djuai rơset, hmâo tơlơi hơdip dưi hơđong, dưi hrăm hră, mơ̆ng anŭn tơlơi thâo hluh kơ ană plơi amra klă hloh. Đah mơ̆ ngă bruă dôm tơlơi bruă anai, ƀu kơnơ̆ng kơ khul abăn bruă công an, samơ̆ ƀing gơmơi, ăt tŏ gum hiăp ña brơi dôm tal abăn bruă đảng, kơnuk kơna anih anăm, dôm anih abăn bruă, dôm khul abăn bruă, pơtrŭt kơtang tơlơi bruă pơđĭ tui gram gơnam, tơlơi hơdip ƀơi anih anăm. Hăng pơtrŭt kơtang gah bruă pơblang pơrơđah brơi, pơtô pơtep brơi gah pháp luật, pơ kual anăm kual dơlăm, kual anăm ană plơi djuai rơset. Cái thứ nhất là chúng tôi tăng cường công tác tuyên truyền đến với người dân về cái tác hại của cái việc mà lao động chui, về cái hệ lụy của nó đến sau này. Sa lĕ, ƀing gơmơi pơtrŭt kơtang tơlơi bruă pơblang pơrơđah, truh pơ ană plơi, gah tơlơi răm kơ nao mă bruă dŏp, dôm tơlơi răm kơ ñu tơdơi anai. Tal dua lĕ, kiăng ngă klă tơlơi lăng ĕp glaĭ, su suaih, gah tơlơi pơmĭn, tơlơi čang kiăng, tơlơi hơdip kơ ană plơi. Đah mơ̆ mơ̆ng anŭn, hơđong gah gram gơnam, tơlơi hơdip kơ anih anăm, pŏk bruă ngă ƀơi tơnŏk dŏ pô. Tơlơi bruă yom prŏng biă mă lĕ, lăng ĕp glaĭ, hăng hmâo dôm bruă kơnuă gum djru, pŏk tơlơi klă biă mă, brơi kơ dôm sang anŏ tơnap tap biă mă, đah mơ̆ ană plơi hơđong tơlơi hơdip, hơđong tơlơi mă bruă, ƀu hmâo tơlơi pơmĭn, amra nao mă bruă pơ čar Trung Quốc soh glaĭ. Để không có cái tư tưởng là lao động sang bên Trung Quốc. Amăng tơlơi gir kơtir hrŏm hơbĭt, dôm anih anăm, hlăk tŏ tui ngă bruă lu bruă kơnuă gum djru brơi dôm sang anŏ hĭ tơnap, sang anŏ ană plơi djuai rơset, dôm sa pơ kual anăm tơnap tap biă mă, gah dôm anŏ pơjing gah ala, pơtô brơi tơlơi bruă, kŏ kơyâo pla, kơnơ̆ng prăk brơi pơčan, pơpŭ brơi bruă pơđĭ tui gram gơnam. Hrŏm hăng anŭn, iâu pơhơr, iâu pơtŭm, hăng pơtrŭt, jai hrơi jai lŏ anai mă bruă nao tŭ yua pơjing, pŏk bruă ngă ƀơi tơnap dŏ pô brơi kơ mơnuih mă bruă ƀơi anih anŭn. Anŭn amra laih, dŭm tơlơi bruă hmâo yua biă mă, hăng khĭp khăp biă mă, klŏng soi biă mă, gum pơtrŭn ber tơhnal mơnuih nao mă bruă soh glaĭ pơ lŏn čar gah rơngiao, amăng wih wang pơ anăp kơnh.